The moon is right. The spirit's up. We're here tonight. And that's enough. Mariaka, december aki, 6 y 7 di december, ta bay tin e di 4 edicion di de Antilliaanse Kerstmarkt na Rijswijk, na de Broodfabriek. Abo ta. Caminda nos ta awor aki. Correcto, si. Nos a bin, nos a bin sinti e ambiente, e calor, pa prepara nos hendenan cu ta mira nos, pa encurasha nan, pa cuminsa cumpra nan ticketnan, pasobra ticketnan ta na benta caba. Aha, aha. Dus pa di cuater aña manera cu ta bisa awor, nos a drenta e aventura aki cu Jason, anto mi no ta arepenti ningun momento di a tuma e reto aki hunto cu mi. Nos a cuminsa chikito na Sunrise, pero na caminda nos a cuminsa nota cu e interes ta crece, interes ta bira, nos a haci diferente lugar, ultimo dos aña nos tabata, dos aña pasa nos tabata na Den Haag, na Grote Kerk, cu tambe a resulta chikitu, awor aki nos ta na Broodfabriek y tin espacio awor, ta bira dos dia, e reto ta bira mas grandi. Anto, ami ta bisa semper bo no tin mester tin miedu di un reto. Nos hendenan ta hende amabel, nos hendenan gusta un fiesta, nos hendenan gusta selebrá fin di aña i no ta tur hende por bai pais bek pa bai selebrá nan fin di aña ku famia. Entonces e ora e e merkado aki, e kerstmarkt aki a duna tur hende aki na Hulanda e oportunidat di tòg sinti e kalor, e ambiente, e kuminda, e familiaridat. Amistadnan ku bo ta bin bin topa despues hopi tempu den e aktividat aki. E aña aki dos dos dia tras di otro, dus ami tambe mi kurason ta bati tukutun tukutun pasobra ku bo tin mas sapatu grandi pa yena i mi ta kere ku nos ta bai yene tambe si. Nos ta bai tin poko sorpresa hopi hot pa e dianan di e kerstmarkt den e party show. Finalmente Goriaga ki ta kos ku abo mas ta gusta di e evento aki? E ambiente, e hendenan, e comentarionan, e amor cu bo ta haña. Hende ta bin seca bo, bin brasa bo, nan conoce bo, nan ta bin duna bo feliz dianan di fiesta. Bo sa, bo ta combersa cu hende, bo ta haci bo netwerk mas grandi, bo ta siña tambe di e hendenan, e vendersnan, cuanto cos nos hendenan ta haci aki na Hulanda. Pasobra no ta simplemente un markt. E ta e ta un oportunidat pa nos bin konosé nos, pa nos bin mira kon nos hendenan ta profilá nan mes na Hulanda, kuantu kos nos hendenan ta hasi aki na Hulanda. Anto djis pensa no ku si bo kue kosnan aki tambe bai hasi nan na Kòrsou, mm pensa e kosnan ei pasobra tin bia nos ta pensa, ah no na Hulanda so e kos por pero na Kòrsou e kos no por. Why not? Bo sa kon? Dus ta kosnan ku ami semper ta pensa ora mi ta para riba e podium ei. Mi ta bisa mira un ambiente dushi aki, mira kon bon nos ta biba aki na Hulanda ku otro, mira kon dushi e evento ta kuminsá fin diesdos or, kaba te ocho or, shete or djanochi, pero tur hende a pasa kontentu, sin ningun insidente, felis. Anto nos tin ku kòrda riba e pas ku e temporada di fin di aña tambe ta trese pa nos bini huntu. Pa nos ta na pas ku otro i pa nos selebrá e dianan di fiesta huntu. Goreaka i ora nos a topa dia seis i shete di desèmber na De Broodfabriek pa de Antilliaanse Kerstmarkt. Sigur sigur ku Dios duna nos tur bida ku salú, nos t'ei manera holo pretu na bruid. Pens'é! The moon is right, the spirit's up, we're here tonight.